Sadarion ima di parheheon naposo bulung ta pinangilu matu sudehita asa congcok kita diinganat ta. Huriani Tuhata, ukautama parmingguon sadarion, minggu papitu 12 hon dung Trinitatis, taparade marohado pikirarta martang yang nahohom mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor tolu ayat sada sahat rodi 2.
Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Pardenggan basa do Jahoba, tau partano batuan di ari hagugutan, jalari tanda doaka namarhaposan tu ibana. Haleluya. Yang mahita, ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, nasokal jala na bonar, di alohodo na gijang marroha, jala dipati bohodo na serep marroha, alani i upangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat tami, unang gijang rohanami, alay tugu-tugu hami, marhite-hite todim, asa uduk, serep, tobok, jala burju rohanami, diadopan di halak saluhut, alani anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon, ikon pasangapomu do natorasmu, asa martua ho, jala leleling bangulu di tano na dilehon ni Jahoba debatam diho, dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata mida natorasta, dohot mida akarajata, rodi aka natua-tua, dang jadi paroota rimas nasida, iko patud dohita, jala ikon holong rohata tu nasida, si olo odo nasida, jala si subuton do rohana, atong rap mangido gugu mahita tu Tuhan debata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
Tatopoti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami parasi roha na sumurung, napungudo hami di jolom martangiang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asiniroham na godangido, say asi maroham midahami sandok bangsomi, se sama dosa nami saluhudna, say sungguli ma roha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulu hami. Amin. Tabigi ma baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan nasorat. Hupasodang pehamu. Buat hamu maaugaku tuhamu. Guruhon hamu masianahu. Ay nalabok doau jalan naserep marroha. Asa dapotan hasonangan ton dimuna, ay labok do augaku, jalan yang do nahu paporsaton, hasangapon ma didebataan na dikijang. Amin. Tabigima hata ni debata turpuk di hari mingguon sian Lukas 14 ayat 25 sahat rodi 30 tajahama secara responsoria. Alai torop do halak nama dongani ibana jadi humusor ma ibana ni nama madok nasida.
dang tarbahen gabi sisiaku halak naso manuhuk silang na tu ibana laho mangihuto nau. Unang di Pauli jolo o jahanna HP dang tuk gogona pasahatosa gabi surahan misudi halak na marnidasa ibana. Ise raja na borhat marmusu mangalo dongan na raja naso jumolo hudul mamikiri manang natar do pakosa mardongan saloksa sordadu alonai naro manganohopi ibana mardongan dua loksa. Hamupe dang tarbahen agia ise hamu gabe sisiaku anggo so tertadikos nasa na di ibana ido sahatna martua do akan natumangihon hatani debata jalano peopsa. Amin. Taha tidakon maha porseotai songon nahi na tidakon ni dongata saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba na sasadai ima na ditubuhon ni si Maria na gabe-gabean santon di parbadia andorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di haup pinar silang na tua tu banotorung dung ditanom na mulak mangulu dari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargugu naso hatu dosani di sima ibana pai mohon mulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi perbadia jala adong sada huria na badia huria hatopani alak stan akan na badia dohot di asesaan ni dosa dohot di hatai na mandok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tabigi ma tikting masa di huriata.
Horas madita sudina. Salam sehat. Tabegema tikting duriatta di Bugasan mingguon. Na para jolo guarne minggu. Guarne minggu ta saderon ima minggu pasal pudahon dung Trinitatis. Do topik patardo saluhna diadopan ni Tuhani. Napaduahon pareheon naposo bulung. Sadarion minggu tanggal 4 September 2022 di permingguan pukul sia 30 bahasa Batak. Ima pesta puncak pareheon NHKBP. Do pukul 10 bituip. Diuduti do permingguan rapdohot alumni pengurus NHKBP Mampang Parapatan. Duksidung tikting pinasak mamandok hata sian ketua pareon HKBP diuduti mandok hata ketua naposo bulung lanjut temen dohot kor dohot dua sapat patuluhon peleon peliat tujolo sadarion minggu tanggal 4 September 2022 patupota do peliat tujolo batu fakta dukungan kas resort. Dari minggu tanggal 10 sada September 2022 patupota do peliat tujolo batu tupak tua perluan pahe bakon ibadah dohot musik. Paupaton Pesta Gutilon tahun 2022. Pesta puncak Gutilon duriatta ima dari minggu tanggal 2 Oktober 2022 marpardomuat tusi di patupa panitia do pencarian dana dalam mangurupi pulaun ima berupa sadarion minggu tanggal 4 September di patupa do bajar panitia. Dari minggu tanggal 10 September 2022 patupado peliat tujolo bai tupak tua perluan pesta Gutilon tahun 2022. Lanjut temu saya penjualan kaos Gutilon 100.000 per 20 per sektor. Penjualan payung harganya 100.000 per 20 per sektor. Celengan keluarga silua sektor, donatur manang proposal, lelang lagu, penjualan buah per sektor. Pinaboton tu sudah ruas nihuria HKBP Mampang Perapatan, asa di bagasan hasadau kita mengurupi, berpartisipasi, lalu mendukung pulau ini. Napalimahon, rapot panitia Pesta Gutilon tahun 2022. Sadarion minggu tanggal 4 September 2022 duksidung permingguan pukul sia 30 bahasa Batak. Naik patupaudo rapot panitia Pesta Gutilon maringana di gedung Serbaguna. Pinaboto matu sudah panitia asa rombat dohoti rapoti. Paonopon pertayangan sektor. Dari Selasa tanggal 6 September 2022 masuk pukul 10 sia 30 patupaudo pertengahan sektor 2 di bagasi amang keluarga bagasi keluarga Nyonya Siregar Boru Samosir maringana di gedung Serbaguna papituhon patanakon hatani di Bata. Dari Rabu tanggal 7 September 2022 pukul 10 naik patupaudo PHD lansia maringana di gedung Serbaguna isoma tusude lansia Asariam Madohoti PHD. Dari Sabtu tanggal 10 September 2022 pukul 10 bituip naik patupaudo PHD Ina Debora maringanan di gedung Serbaguna. Isosoma tu sudah Ina Debora Asariam Madohoti PHD. Walu ibadah dohot pembinaan remaja. Dari Sabtu tanggal 10 September 2022 maringanan di HKBP Duren Sawit naik patupado ibadah dohot pembinaan remaja HKBP
Distrik Walu, DKI Jakarta. Nomor sia ruas Namar Sahid. Tabuama di Bagaso Tangyakta ruas Namar Sahid. Amang Casit Rubensar Parianto Nadeak sektor 5 pemulihan di rumah. Hatanya di Bata Pasaha Madalam Mutu Jahoba Jalhaposi Ibana Asaibana Paturehon. Pesalmen 77 ayat 5. Nomor 10 ulang tahun kelahiran. Paralado dot ruas Pasahaton selamat ulang tahun. Turuas ni Huriata nomor ulang tahun di Bogasan Saminggon. Idok hatan di Bata Aitaban nido di Hogajang ni hari-hari do tahun ningolum dohot dame. Hoda tolu ayat 2. Akaplean hamulateon do takanasing nasujinaha tiktingon. Taidema diarotas acarata nadong dihita. Songonima saat nititing yurata di Bogasan Minggon. Tuata masuk-masuk. Senari pinasama tikitu ketua Parheon NHKBP nama dokata. Shalom. Horas kepada Amang Pendeta, Inang Pendeta, Parhalado, Amang, Inang, Abang, Kakak, teman-teman Aposo Bulung dan jemaat semua. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Tuhan Yesus karena berkat-Nya yang tercurah kita dapat berkumpul bersama di gereja ini untuk merayakan Parheheon Aposo Bulung HKBP Mampang Perapatan tahun 2022. Sebelumnya, saya Sheila Simamura sebagai pelaksana tugas Ketua Parheheon Aposo Bulung tahun 2022. Saya mewakilkan teman-teman panitia Parheheon tahun 2022 ini ingin mengucapkan banyak terima kasih kepada Amang Pendeta Sang Hormat Banjar Nahor, Inang Pendeta Teti Dorinda Sitompul, seluruh Parhalado, orang tua Naposo Bulung, dan seluruh teman-teman Naposo Bulung yang telah mendukung kegiatan Parheheon Naposo Bulung pada tahun 2022 ini. Tema Parheheon Naposo Bulung Mampang Perapatan tahun 2022 ialah Bright, Bring God's Glory Inside Out. Diambil dari Mazmur 139 ayat 5, dari belakang dan dari depan engkau menggurung aku, dan engkau menaruh tanganmu ke atasku. Dengan subtema, mendukung pengembangan diri dan iman Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan sebagai wujud nyata persekutuan gerejawi yang indah dalam Tuhan. Pada kesempatan ini, saya akan menyampaikan beberapa rangkaian acara Parheheon yang ada. Yang pertama, terdapat kelas dan lomba memasak yang telah dilaksanakan pada hari Sabtu, tanggal 20 Agustus 2022, yang bertujuan untuk belajar dan melatih mengolah bahan makanan, mengetahui cara membuat makanan, serta melatih kreativitas. Rangkaian selanjutnya yakni kelas dan lomba makeup yang telah dilaksanakan pada tanggal 27 Agustus 2022, yang bertujuan untuk mengetahui tentang alat makeup dan kegunaannya, serta melatih kreativitas. Selanjutnya, yang sedang terlaksana pada saat ini yakni ibadah puncak Parheheon Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan tahun 2022. Dan pada pukul 17 WIB nanti akan diadakan ibadah kebersamaan bersama alumni pengurus Naposo Bulung, bertujuan untuk mengakrabkan dan menjalin hubungan antar Naposo Bulung dan alumni Naposo Bulung, memperluas pengetahuan dan keakraban sepelayanan dengan alumni Naposo Bulung, dan sebagai langkah awal menuju 40 tahun Naposo Bulung pada tahun depan. Demikianlah rangkaian-rangkaian dari Parheheon Naposo Bulung HKBP Mampang Perapatan tahun 2022. Sekian dari saya, terima kasih atas perhatiannya. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Horas kepada Inang Pendeta, Amang Inang Parhalado, Amang Inang Abang, Kakak, Adik, Jemaat, dan semua teman-teman Naposo Bulung. Puji syukur saya panjatkan kepada Tuhan karena berkat rahmat-Nya kita bisa berkumpul di sini untuk merayakan Parheheon Naposo Bulung di tahun 2022 ini. Sebelumnya perkenalkan, nama saya Hana Huta Barat yang saat ini dipercayakan untuk menjadi Ketua Naposo Bulung periode 2022 sampai 2024.
Sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Amang, Inang, dan teman-teman Naposo Bulung yang telah mendukung seluruh kegiatan Naposo Bulung selama tahun 2022 ini sampai saat ini. Pada kesempatan yang berbahagia ini, saya akan menjelaskan beberapa program yang telah dilaksanakan maupun akan dilaksanakan oleh Naposo Bulung di tahun 2022 ini. Ini adalah beberapa highlight dari kegiatan atau program Naposo Bulung yang telah dilaksanakan, yang akan saya jelaskan lebih lanjut. Yang pertama adalah pemilihan Ketua Naposo Bulung yang telah kita lakukan di bulan Februari tahun 2022 melalui aplikasi Jimit. Program selanjutnya adalah pendalaman Alkitab dan persekutuan doa. Sampai saat ini, pendalaman Alkitab sudah dilakukan mulai dari bulan Maret sampai bulan Agustus 2022 atau sejumlah 6 kali dari beberapa pelaksanaan, dan dari beberapa pelaksanaan program ini digabung dengan persekutuan doa dan program lainnya yaitu kebaktian Padang yang dilakukan di Villa Biru Pancawati, Bogor pada bulan Mei 2022. Yang selanjutnya adalah program olahraga bersama. Kami telah melaksanakan olahraga bersama yaitu basket dan bulu tangkis di Gor Bulungan pada bulan Mei 2022. Dan di olahraga bersama ini kami juga mengajak adik-adik dari remaja untuk olahraga bersama-sama. Selanjutnya adalah kunjungan gerejawi. Kunjungan gerejawi kami laksanakan pada bulan Juni ke gereja HKBP Rawamangun dengan tujuan untuk membangun keakraban dengan Naposo Bulung HKBP Rawamangun yang dilanjutkan juga dengan olahraga bersama yaitu olahraga bulu tangkis di Gor Pusziat, Jakarta Timur. Program terakhir yang telah kami lakukan adalah Kor Naposo Bulung yang dilaksanakan setiap hari Minggu pada minggu kedua pada setiap bulannya. Lalu Naposo Bulung juga memiliki program non rutin. Program non rutin ini dibagi menjadi dua, yaitu yang pertama rangkaian Parheon yang seperti dijelaskan oleh Ketua Parheon sebelumnya dengan rangkaian cooking class dan juga makeup class, dan ibadah puncak yang saat ini sedang berlangsung dan di jam 5 nanti bersama dengan alumni Naposo Bulung yang telah kami undang. Selanjutnya, program non rutin yang akan kami lakukan adalah Natal Naposo Bulung yang akan dilakukan pada tanggal 10 Desember 2022 nanti. Itulah beberapa program Naposo Bulung yang dapat saya sampaikan. Seperti beberapa dari kita sudah tahu, Naposo Bulung yang terdaftar di gereja saat ini adalah sejumlah lebih dari 100 orang, tetapi yang aktif tidak sampai 50%. Maka dari itu, kami berharap dan menghimbau teman-teman Naposo Bulung yang belum aktif agar dapat bergabung bersama kami untuk melakukan kegiatan dan pelayanan dalam Naposo Bulung ini. Dan juga kepada Amang, Inang, Abang, Kakak untuk mendukung setiap kegiatan kami selanjutnya. Sekian kata sambutan dari saya. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih atas waktu yang diberikan dan atas perhatiannya. Hehe maneh enah HKBP, Horas.
Ale Tuhan di bata nami na marabangso di monogijang puji-pujian dohot hasang apun upas tami tuho. Di siala asin roham na manungani hami umbayan hami. Ro nuaing tujolom. Ale Tuhan Jahoba saderonima pareheo na posobulong hakabipe mampang prapatan. Mangido hami tuho asatung lancar sude kegiatan di pareheo na posobulong. Ho totong na mga ramoti sude kegiatan na naung di paradi na poso amuriam. Ale Tuhan martangyang hami turuasmu na marsahit. Amang calon sintua ernadeak, amang sintua de sida butar, dohot inang boru harian jasa anggiat nian lam tu sehat na nasida, asaboy hadua totong mangulau-ulaon na di bagasan huriam. Iman alahu mamuji dohot pasangap monggo armi. Ale Tuhan Jawa paringan basa, satu kinari lau tanginon nami ma hatam mari tehite naposom. Asa suruh matondim namanian, turohan nami asaboy tarjolo hami hatami, nama nambahi boh hal partondian digano kami. Suang songonima Tuhan dinaposom, na yung pasaton hatam na badai. Asaho matotong na mga sumasu na sida. Ale Tuhan, na yung marudut tope rencana ni Pesta Gotilon 2022 ni HKBP Mampang Prapatan. Asa totong leonomu tiur ni pikiran ni panitia, nang sude ruas ni huriam na mga leon gogo na tu acara Pesta Gotilonon. Tuhan, tamahami mangido si pangiduan nami tujolom, di siala godang ni dosa pangloson nami, Cumulu sesa madosa nami asanggia tunang tarabat sude pasu-pasu dohot silong leona denggan na nang si pasatomu tuhami. Silo matang yang nami, yalek-yalek nami, mari teguar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dihita sian buku ede nomor 200 pitu ayat sada dohot 2 uhut tapepungu peliata sada A dohot sada B.
dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Iman na mangaramoti hati-hati dot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Salam sehat. Huria na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Hatani debatan nagabe turupuk jamita. Di minggutta sadarion iman na tersurat di Pesalmen Biddu 130 sia mamukasian ayat sada sahat ro di ayat onom jala topetma di bagasat tikion marlas ni roha dohita marningot parheheon akka ianakotta naposo bulung alani ujaha madihita hatani debata tapayut ihut ma di bagasan rohat tabe Ede sian si David ale Jehovah disulkiti jala ditadahodo au sai di botohodo manang na hudul manang na jongjong au gerisian na dao dia tusihodo pikiraku manang mardala-dalan manamudom au disigi hodo au jala takas do di botoho akadalaku sudena Aida ngadong nanggo sada hata di atas dilaku tongon do ale Jehovah di botohodo sudenai tole siya pudi tole siya jolo di haliangi hodo au jala di linggom tangan mudo au tung masuruk kudo parbinotoan si songoni diau mati buhudo dang hadodongan au ido anggo sahat Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus heado tajama nang taida disada tulisan nama dok tempat atau ruangan ini diawasi CCTV heado te heado taberengi jala heado tajaha tulisan na met songoni jala boido taidai di sekolah di natataruhan kaya nakota manang pahoputta tu sekolah isurat todo di sini tempat atau ruangan ini diawasi oleh CCTV. Jaladak kola di sekolah, di kantor inganat tabi, na mangula di kantor, adong do pasti tulisan songoni. Tempat atau ruangan ini diawasi di CCTV, diawasi oleh CCTV. Jala di nama dulu manang mamereng nomor saya tidak di rumah sakit tongdo adong tempat ini atau ruangan ini diawasi oleh CCTV bahkan di Jabodetabek adong do tempat ini atau ruangan ini diawasi oleh CCTV oleh di gereja do dan di surat tonalai molo di sana dong do CCTV kanan kiri atas bawah di atas 2 di kanan 2 jala di luar sada di pojokan sada di pojokan sada di pojokan sada adong do CCTV na alai alana huria dan di dok awas tempat ini diawasi oleh CCTV dan di surat tosongan ini alai cukup mamereng karena apa karena ini rumah Bapa jadi dang adong si biaran bisa bahkan di Jabodetabek olo dohita mabain tempat atau ruangan ini diawasi oleh CCTV. Songon takas taboto ahado guna manang kuasa di dok songoni ahado guna ni CCTV dipakai na di bodoi songon sada alat keamanan lau mengawasi memantau akka ahado na masa jalaboy do di ida di situasi na adong ditempati. Dak polai ko berengon na punasa CCTV mangida kejadian di si alai marhite CCTV boy do idaun ibana nang peso diingani ibana boy idaun ibana di tempat na asing. Gabe di boto na punasa ma akka ahado na masa di ruangan ni nang pedang di ruangan ni ibana. Ala adong CCTV Holan marhite HP na terkoneksi tu CCTV
boy ma terpantau, sude ahado kegiatan, sude ahado na masa, sude ahado na diula di tonga-tonga ni ruangan nadong CCTV. Jaladong muse teknologi na canggih, mau bisa sana di perusahaan, manang di tempat-tempat yang perlu diwaspadai, adong do dibain na terdok access point. Jadi manang ICP na sangat terakses dohot internet na disi manang HP na diulai bana terdapat doi. Apakah dia mau men-share yang baik atau dia mau share yang buruk? Apakah apa yang dilakukannya, apa yang diperbuatnya tadi do jala patar do disi. Sude tarboto nang pe sodisi napunasa manang marnapuna disi. Ala diboto jala boy di ida imana nang peso di inganani ibana. Dihita na inaulongan itu hatta Yesus Kristus lobis yang hayong-jongan ni CCTV idot akses point ido keberadaan ni debata. Lebih daripada peranan daripada CCTV itu atau akses point itu peranan dan tanggung jawab Tuhan. Bukan hanya sekedar tahu, tapi dia lebih tahu. So pikirat nang peso tapi kiri nung ngaparjolo di boto ibana. Nang so tadok dope nung ngaparjolo di boto ibana. Nang peso taula dope nung ngaparjolo di boto ibana. Tuhan mengetahui saluhutna di tonga-tonga ni ngolutta. Ido ubain di dok topik tahun semua nyata di hadapan Tuhan. Dan ngadong nabuni di hadapan ni debata. Hita do na boy mamikiri dang diboto na asingi, dang diboto halakani, dang diboto ibanai. Ale lupa do hita adong nama boto saluhut ima debata. Lobi sian CCTV lobi sian akses point ido pamotowan ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Molo di dok dangadong nabuni dia dopan ni debata na marlapatad doi. Di boto debata do sadok akka na taula. Di boto debata do sadok nasa ngolutta. Di boto debata do ahado na di bagasan rohatta. Molo padohan ni alak bata madok tedek songon ingana di balanga inna. Tidak songon inganan di balanga. Nama dok ikon ukap do sude patar jalatapari daun. Tidak do sude di songon idahan di balanga. Alai nuanga termaruhusor mati. Tidak do sude songon idahan di plastik. Semuanya tahu. Patar tarida sude tapar jala patar sian sude parnidaan dangadong hukup dangadong nabuni dangadong naso tarida olan pemikirat tadoi namadok dang tarida alai di jolo ni debata tedek do sude semua kelihatan semua tampak bukan seperti CCTV hanya permukaan tetapi saat turua perbagasa tapi pernida perdurupe saat tutwagasa tidak jala di boto debatado saluhutna sampai ke sanubari hati kita yang paling dalam iboto debatado sudi songoni do nang hita danga dong naso di boto debata sada ilustrasi muke hea do tabege mardongan mas ada bawa dohok boru. Nah pasti doya kan pasangan dan sesama. Terjalinlah kasih di antara pria dan wanita. Mereka saling mencintai. Mereka saling mengasihi. Dan mereka memiliki satu favorit makanan yang sama, amai manuk. Rapak lomoro hanasida tu manuk. Manang songod dia pe bayanon tu manukon las dorohana si panganod dah.
soto manuk, ayam goreng, ayam nanigota, manuk nanigota, ayam ibakar, las dorohani halakon na dua. Alana saling mencinta dan saling mengasihi, molomangan halakon, siya ada memanuki. Anang digoreng, manang na pinadari, manang na dibakari, manang na digotai, lomodorohan na siya. Alisa ada mahaluwiyon ni halet naon, tung macelas dorohana, mangida halet na bawai, halet nai menikmati makanan itu. Jadi di halet na buron, di buru-buron, lasuma rohana mangalang patna ceker. Dia juga suka makan sayapnya. Dia juga suka makan rukungnya atau lehernya. Dibawahi ima sudina tabuna nagudang daging na, dada, paha. Las marohana. Karena mereka saling mencinta dan saling mengasihi, isak kapinasida ma adiga maita marhasota. Dekoni berkeluarga mahalaki. Ala nanung nga sarupa pemikiran nasida favorit makanan yang sama ima manuk. Tapi ma disadatikin yang berulang tahun ma inat tahun halet naon istrina. Ipa buai bana ma kekasihku hasian ayang bebek marsugot neng ulang tahun doho nung ngahu parade nani lomo ni roham inna ido hasian tung macelas dorohak kucian iparad odang para syedda nang gorang para cian biasa dosongoni hasian cian ninna di parade hodo tuau tung macibelga jalalas dorohakko tarpai mama ibana dia di marsugut ulang tahunna ipukul 00 ngai suku di bana hasian ngaboy bibukokku hediah na pinasahap ni dang buhi anope atar siang utik ini mana oh dong dapat matikina lemma omma hasian naulina lagu hadiah ulang tahun diho ipasama pemikiran nah wah suami yang pengertian yang tahu apa isi hati sang kekasih ibu kama tangis maibana tangis las maruhannya mete amang tahe songon nima terharu nina takon dinahu pasahat hadiah ulang tahun tu ibana ibu ka mari pasahat hasomalanna di hari yang ulang tahun dia sampaikan ceker, dia sampaikan sayap, dia sampaikan rukungnya hadiah ulang tahun. Terharu diri puibana HP dangi tersonggot do ibana nahuripu di boto hodo ahana di bagasa rohakku sasitong na nang pewalangi nalopasona kokodo hanya untuk menyenangkan hatimu. Sebenarnya saya tidak suka sama sekali dengan leher, dengan ceker, dengan sayap itu. Saya tidak suka. Tetapi saya ingin kau bahagia, makanya saya berikan kau yang ada dagingnya. Tetapi kukira hari ini kau mengerti apa isi hatiku. Ternyata tidak. Matangis menetai, la amat tepe merasa bersalah. Total merasa bersalah, mangido maaf maiban, nahuripu ido na di bagasa roham HP dam. Hanya Tuhan yang tahu apa isi hati kita. Holat di batado maboto ahado na di bagasa rohatta, hasiat tapi kekasih kita pun belum tentu tahu apa isi hati kita. Tetapi Tuhan Maha tahu. Tidik songon idah di balanga, tidik songon idan di palastik, di boto di batado satu duru perbagasan ni rohatta, aha nasihol ni rohatta, aha
ahado na pinangido rohata, ahado na ikut si ulota, ahado na ikut si atindak konota. Tuhan Maha tahu. Alani unang sanga saut pemikirata madok di tadi kod debata doau, madok dang di halamoni rohani debata beau, madok dang lomo rohani debata beau, di dai doha susah diau. Tidak. Tuhan sangat mengasihi kita, Tuhan sangat menyayangi kita, Tuhan sangat mengetahui apa yang ada di dalam kehidupan kita. Molo tema ni naposo bulung didok di ayat 5, siap pudi siap jolo dihaliangi hodoa, dari depan dan belakang engkau melindungi aku. Nanaing dohonon di bata, apapun yang terjadi dalam kehidupan kita, Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dak ya. Kailala sulit doi alana tapangasaho pikirata. Alai tapaluas madebata mangula. Sehingga di ayat 10 dikatakan, di ayat 9 dikatakan, tung sura mangijam au di akka habong nibuah siang ari, lau songgok piat tu bari bani lau, nang disi say tuguan ni tangan mudo au, jalat yobon ni siamun mudo au. Say ditugu debata do hita. Atong dihita na inaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus. Paluas matod di porbedia mangula di tonga-tonga ni ngoluta. Saya ada pemahaman na dok ni Raja Daud. Dia tidak konibana do debata omniscience. Nomor 8 iboto debata maboto saluhutna. Auhom madibagasa rohatta. Diboto debata do aha na masa saluhut di tonga-tonga ni ngoluk. Orang lain mungkin tidak peduli. Orang lain mungkin menghiraukan, orang lain mungkin mengabaikan aku yang begini, tetapi aku berharga di mata Tuhan. Diauhon Raja Daud dong, debata omnipresent. Nomor 8, debata namian diganup akka pertikian manang didok Allah Maha Hadir. Dia selalu ada untuk kita. Tangis pehita, madele pehita, mersak pehita, kumasusa pehita, persaiton na songgop di pamatakta mabain acit, dia hadir untuk kita. Dia ada untuk kita. Dia selalu ada di tengah-tengah, di partikian nih ngolutta. Jala napatulon di dok, Allah adalah debata namar kuaso omnipotent. Dia berkuasa untuk mengatasi segala kuasa yang ada di muka bumi ini. Karena itu mari kita sadari kuasa, jabatan, kedudukan, harta yang ada yang pada saat ini diberikan Tuhan kepada kita, itu adalah titipan semata daripada Tuhan. Karena itu pakailah itu untuk kemuliaan namanya, karena tidak kita pakai akan menjatuhkan kita ke dalam pencobaan. Imana masa ini tiki songoni dongoluna songoni maringgasna marhuria marminggu aktif alai dungadong huaso hamoraon gabe madebu maibana dengan ketidakpuasan ingin meraih untuk kepuasan semata. Alani ikon awak tado debata do nomor huaso di atas saluhutna. Tuhan berkuasa di atas muka bumi ini. Tuhan berkuasa di atas penguasa di muka bumi ini. Alani huaso na pinasahan ni debata tu hita pakiot tamay. Lau mamuji pasangapon kuwarna na badiay. Sadarion hai kau na poso bulung NHKBP Mampang Perapatan. Sadarion topet ma parheheon na poso bulung. Pada saat ini begitu besarnya sukacita dengan pujian yang kau kumandangkan dengan Mars Naposo Bulung dan
kami datang penuhi panggilan Tuhan. Na terjodoh hamu, jala terpilit. Dina dipilit tamu gabe na poso bulung, ingatlah Tuhan selalu menyertaimu. Di dalam setiap pendidikanmu, di dalam setiap pekerjaanmu, usahamu, rencanamu, Tuhan hadir untukmu. Di depan, di belakang engkau selalu dipelihara Tuhan. Alai bohama, nang pedidok nakin ketua, tohodoi, terdaftar do hampir 120 NHKBP Mampang Perapatan nadong. Alai boasa, olanido nadong. Itu dia na asing naik 50% tidak ada. Buasa tatabuni asing mak. Alai akayana kota yang beranjak dari remaja yang sudah kena poso, mari kita lepaskan mereka dan arahkan mereka untuk bisa ikut dan aktif kena poso bulung. Puasa tapahohom. Puasa dang loasota. Puasa. Apakah kita takut? Biar dohita mulunnya sida lebih aktif, lebih banyak peranannya di luar daripada gereja daripada di dalam gereja. Utab bado kekhawatiran hita songon natoras molo aktif nasida di luar martibak di bagasan gereja. Alani puasa. Odo na jod saya gabe PR do. Dicoba adong madeba na so adong bedongan na disi. Adong do deba madok anom mai. Adong deba madok ngamai tua. Adong deba madok anom ma dang cocok dope songon na timpang ina. Tetapi ingatlah, kegiatan di gereja akan mengurangi kekhawatiran kita orang tua di atas kepada anak-anak kita yang sedang beranjak remaja atau naposo bulung. Utagonan daw pos doroha molo na sila mangula di tonga-tonga ni huria. Karena apa? Apapun yang mereka akan lakukan, mereka akan ingat di gereja do debah. Mola dong na hurang ay di gereja do debah. Mola dong na sotoho ay di gereja do debah. Mola dong na sotikos di gereja do debah. Mola dong na salah di gereja do debah. Semua akan mengarah kepada bagaimana baiknya ketika melayani di rumah Tuhan. Alani di hamuna na poso bulung pos marohamuna. Saya donganan di bata do hamu manangahan na pinarsiktan ni rohamuna. Pendidikan muna, parkarejo muna, rencana muna, halik muna pe. Saya di patoho mate. Obar tulo mo ni rohani di bata. Unang ganggu mulo sodong do pe buat di bagasat tangyang. Pasti Tuhan akan berikan obar tu lomoni rohani de bata dang lomoni rohamuna. Ibek kamu pe kriteria putih botar molo didok de bata nabirong do diho inna ba nabirong mak ikal lurus kariting mosok na mosoki na de bata na mosok mak. Karena itu bawa dalam doa apa yang menjadi kerinduan kita, karena yakinlah bahwa Tuhan selalu ada memelihara kita, menjaga kita, karena Dia Maha tahu apapun yang kita lakukan, baik duduk berdiri, apapun yang kita pikirkan di boto debatado saluhutna, karena Dia adalah Allah yang Maha tahu. Tidik jala patardo sude diadopan di debata nang natoras pe loas samuma nasida mangula molot tumpe so mangula dope ajari hamuma asa mangihuton ulaw ng pakubasyon di tonga-tonga ni Kuria atong dihita na hinaulongan ni Tuhan ta Jesus Kristus tita dohon ako adong tuluhal na nang pinasahat ni debata marhite turpukta na parjolo tetap dohon ako sa lilik kita mangulo di hasyanganon sa lilingima marsika soring na masa di tonga-tonga ni ngolutta saleleng dihapur siya debatado peho sa hanguluanon salelengi marsika soring masa di tonga-tonga ni ngolutta alay molodung toso sata dang marsika soring nama hot namay
Alai saleleng dihapor siai debata, Tuhan memberikan kesempatan kepada kita melalui napas kehidupan ini. Demikian juga silih berganti akan menghiasi kehidupan kita. Suka, duka, tangis, tawa, kecewa, gembira, semua itu akan menghiasi kita. Jalan dapat dua hono ning dohono ni debata marhite trupukta ingok mak. Apapun yang kita alami di boto debatado saluhna, tedek jala patardo di adopan di debata. Alani pasahat masaluhna saholso siol ni rohamuna, las ni rohamuna tu debata. Jalan dapat tuluhon dang marisuang akka na mangula obar tulomo ni rohan ni debata, jalan apa satu saluhna tu debata. Hasonanganido na nilehon ni debata, di tonga-tonga ni ngolu ni debata, marhite ketulusan hati kita lau mangihutton debata. Alani, jangan jauhkan dirimu daripada Tuhan, tetapi semakin dekatkanlah diri kita kepada Tuhan, karena Tuhan mengetahui apa isi hatimu, apa isi pikiranmu, apa yang ada kau rencanakan, apa yang ingin kau katakan. Amin. Mau lihat rohanami di hoali jahuba perdenggan basa, hatam nabadi nemar saringar di tonga-tonga nilas ni rohanami di bagasa tikyon, dina disakapi di bagasa sadarion, pau patupahon parheon naposo bulung. Mau lihat Tuhan, di paheho doakan naposo bulung narade mama lehor rohan nasida, mangula di tonga-tonga di porlakmon. Di laun nasida do tiki nasida pikiran nasida lau mangulahon pakobasyo di tonga-tonga ni huriamon. Alani Tuhan dongani manasida di tonga-tonga ni persikolan nasida, di tonga-tonga ni parkarejuan nasida, manang ahape nagabe sakap nasida bain mai gabe robar tulomoni roham. Patiur saluhut akka laka nasida di tonga-tonga ni ngolu nasida obar tulomoni roham. Nakpe hami natoras sajari hami paturehon sude akka danak napi na lumehomu di tonga-tonga ni ngolu nami. Siyan na menet satu nama godang asa boy gabe sitiruon siolo yajar manguton lomo ni roham. Gabe silas ni roha di tonga-tonga ni keluarga terlumobi di adopanmu. Alani Tuhan pargugoi mahami marhiti to dim to di perbadia asa margugo hami mangadopi saluhut na masa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami. Asima roham saksongan ni Tuhan di ruas ni uriam na tongon di bagasan parsahiton naposom calon situa Rubensar nadiak naposom mama nami situa sidabutar doot inan nami guru Arianja. Alani Tuhan apehon matanganmu tu pamatang nasida asa malum nasida boy nasida mangula marsaur di keluarga terlumobi di adopan. Saluhut na ruas ni huriam pasu-pasu mali Tuhan. Saluhut na program ni huriam pasu-pasu mai asa gabe sibuan las ni roha di tonga-tonga ni huriamon asa merdalan tupa dengkan saluhut na nang parahalado ni huriam mali Tuhan. Toktong maleon hai paso, toktong maleon silas ni roha cepalan lomak asa marhite saluhut nai amartabaringas ni roha parahalado mon lau mangula hobar tulomonero jol mapardosa dohami patar doi di hadapanmu. Alani sesana sadosa nami marhiti-hiti guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangyak kami Tuhan. Amin. Marede hita sian bukuede hota pasahat peliata lau mangurupi pakobasyon di tonga-tonga ni resort tak
tatangyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasata mi masian na ni leon mi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jalar ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalamu tadahami godang nisi leon-leon mitu hami asal lam girgir hami medok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magawarmo, say Roma harajonmo, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangulua siapari, sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidungan na merdosa tu hami. Unak kami togiho tu pangujunan. Pelua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sondak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasorhon madamena tutodim.